Hello yar, nwng bo jaga? Ang yango kisa ATM o ta rang karina nai tongmani. Tamo ba? Do kisa phaigadi. Tabukno phaigadi o Heritage Park ni bus stop kwrwi da? I phaigadi arono tabukno. Do akon ang agana no phai tongo do. I do phaigadi do. Do do phai tongo. Do do. Lerjakliya na bwle yar. Tamo sa urgent ma ringkha sa. O yar, khnagadi. I ukulogo bwrwi bwthakjakno nuk bus stop o naha naila. I ko, u ko. I tongo bwle yar. Nukna bwle. I. Uff yar. Oroni ang kutulna phan se muchung liya. Watwi bo sek sek. Tabuk tam se khaikha kok bo sana muchung tongkha. Ta kiridi yar, ang tong bwle. Watwi bang thangkhe kok ma sarwk glak. Thangdi dakdi dik dik. Da kono ge yar, ang thang phaigra nwng oro tongra do. Ta kutul di. I. Ang thang phaigina. Mo tabuk kok rok sai rikhe ba bujak rok da paina hino pal khe kuthumui rok da. Hai. Hello. Nini mung khe tamo wngkha? Ani mung khe Risa, nini khe? Ani khai Rahul. Oh. Kaisa kok sanai? Ta jol de. Nini number da rimano ano? Do ako nadi. Sadi. 93. O yar ba tamo swk ler tongkha de. Mwkhang bo nuhuya, tamo jani bo salai tongkha. Uff. Do akon thangsi wan do. Aw. Siniya no ge nama bo ri rohorjak da, bo to jan wngno borok kaham dang tongkha, hamya dang tongkha. Tao to kaham khe sai tongo. O yar. Oi, bahai wngkha. Ari kas kadi phaidi, number man phaikha. Kaham khe sana ba, khnana muchung suka. Nogo thang salai nang, kadi kadi. Do do. Ba yar, nwng le number se manwi paikha? Aw, number to twi phaikha. Aw yar, nwng ba mansinai no bwle number. Chwla bo naithok, skin rok bo glow khai tongo hinkhe ba. Ani le naina ba mwkhang. Pimple bangma se, dark circle rok wngjak, saimaliya. Aboni twi de uanajak tong yar. Nono ang manwi kaisa phunuknai. Omo wngkha Mustek ni kaisa skin lightening combo pack. O combo pack o tongo kaisa wngkha face wash, kaisa wngkha serum. O face wash o tongo swtwi ni extract tei chini skin ni bagwi swtwi bwswk kaham abo jotono sai mano. Yar, oboni benefit tei tamo nwng sai de man? Mo face wash wngkha swtwi ni foam face wash. O yellow colour wngkha swtwi ni real extract. O face wash khaiwi twi bai sumani ulo 5-10 minute ni pore wngkha hwnkhe chwng serum no apply khainai. O serum daktino skin o absorb wng thango. Tangwi hinkhe oro amethyst ni 3GA ni vitamin C ni extract tongo. Buji khna bwla yar? Omono use khaikhe tamo wng? Oboni benefit tamo? Aw yar, abagwino nini skin aswk glow wngwi tongo ta, bothrai rok kwrwi. Hinkhe ang bo tini ni simi no use ma khaisinai. Ako yar, boro le manthok ba omo? Nwng obono paina hwnkhe description o link rijak tongo, nwng aro thangwi pai mannai tei offer bo choliwi tongo. Bayap rok, norok bo jodi no problem, norokni skin rokni, norokni face rokni, pimples rokni, dull skin rokni problem rok tongkha hwnkha hwnkhe, norok Mustek ni obo je product no norok use khai mano. Ang bo tabuk use khai tongo o product no. O product belai no kaham. Takhuk tei bukhuk song norok hwnkha hwnkhe, norok jodi no painani hwnkha hwnkhe, description o link rijak tongo, norok bo abono paiwi norok bo use khai mano. Tei tabuk offer bo choliwi tongo. Yar hwnkhe nwng tini ano belai nangkukmani kok saka. Hwnkhe ang tabuk thangsi wano ta, sarigo malai laino do. Do akon yar. Hello. Hello. Tam khai tong? Sini ma wng tongkha, sabo wngkha ba? O, ang si o tini nwng bai je bus stop o malai number nahanai la. O, sinikha, sinikha. Rahul da? Aw, ang no. O, o. Do sadi bahai tong? Kaham no, nwng khe bahai tong sa? Ang bo kaham no. Mairok rwchak kha nwng? Mai to chai paikha, nwng khe? Ang chaya kho. Chana rok muchung ya. Tamni bagwi? Actually, tamni sasinai nwng ba chaya rok da uansukno. Ang nono kok rok thaisa swk sanani hin tongo ta bwkhani kok. Nwng ba mind rok da khaino. Ang nono kok kaisa sanai, mind ta khaidi do. Ang nono chajagwi thangkha, puila phuruni simi no. Hello, nwng khwnai da tong? I khwnao. Ang nono hamjago. I love you. Hai, nwng bahai khe sok paikha sa oro? Ani yarni nok se bwle omo. Nini yarni mung tamo kha ba? Yar Rahul. O, phaigra di, akong nogo ha phaigra di. Yar khe boro thangkha sa? Samung nangwi bairok o thangkha na. Norok le tabuk ek logi da tonglai? Ihi, hai waisa waisa phai mamwi rok song kwlango ta. O. Aswk dini pore nwng bai oro malai norok hinwi uansuk maya. School paimani yagulo tamo waisa phano contact rok khailiya sa. Nwng ba contact khainani sai tongo, mobile rok kwmaui si ses bwle yang ba. Atwi rok dong tong nwng. Aw. Bwkha bo gwla hwnkhe ba. Hai yar, buphuru sok paikha sa? Swrapsa wngkha yar. Onek din pore malai tongo. Aw. Tamo abo puila malaima ba aswk mare kiching abo warik warak wng tonglaikha sa abo. Kunu special da tong nong namo tamo? Bo ron puila bo ba ani agini school ni best friend se. O hai se, ang bo sai se maya bwla, kubui de? Kubui no, do ako norok aswk tong lagi di, norok bagwi cha nahar phaigwi na. Ei, chini kom khe turi an bagwi Do, do, do. Bisra. Tam yar, aswk lain da chwng. Aw, ang bo aswk ya balok kha bwle. Te, ang khe nwngjak mang box nokor thang bwle yar. Ani khe box se phailiya yar. Kok kwrwi, phaidi hwnkhe aswk khe lain tam hin. Do, achuk laiya na ta. Sa nwng silai gra na, te masa jol. Do, do, akon. Tamsa yar, bwrwi mankha hwnkhe pok thangkha hai da ni yar no. The yar, nwng kaisa biyang biyang kok sa hino. Iko nukha da, kubui kok sajak hwnkhe thur tharphu. Mar wngkha. Pa. Boro beraina khe hirom tongo di. Iko biscuit no chalai di. Ba, mare chamo thokna rwng suka bwle, thok suka. Atiya, thokna kebo thok ta hanya buni satwino. Tamo swk chini kwbang hai rikhala nwngmo? Nini rokho bangsa thangjak ba. Saimaya da nwng ang chini kwbang nwngya hinwi? Chini ba ojono bwlasa. Nwng saisi mano ang chini kwbang nwngya hinwi? Walaina kokmang nwng khe. Emni mare, yar hwnkhe kisa chini kom no nwngo agini simi phano. Hai phano walaina kok se bini abo dili dili walaio. Are yar, bari bini kokno se nwngdi. Oi tongthani tini nogo. Tamhin? Aw, do naigena ta. Ang samani. Do. Mo paigena ta. Hai tam sere sere salaijak o morok. Are nwng joto kok saimana dorkar ya bwle. Abo chini yarni matter. Aw norok simi yar kiching hwnwi, norok simi matter wng tong sidi. Ei, nwng paikha de yar, nwng maikha na bwle? Paikha. Twlang sidi wngkha, twlang sidi. Nangliya twlang sidi. Hwnkhe? Twlai siwan ta? Bo, 12ta bai thangkha bwle. O bwrwima bo ai khe daily phone khaio, tin khe tam khailiya. Pa, uff. Aswk dini khe daily phone khaio bwla. Tini khe ang khainai se bono. Your call is now in waiting. Ba, waiting se bwlasa. Please wait or try again after some time. Aswk dini khai. Waiting man phano se ano phone khaio. Ai khe receive khaio. Tabuk khe receive se khailiya ani call. Call aiya no call khainai gana. Your call is now in waiting. Please wait or try again Tam bo waiting sa. Tam khoroknwi rok da kok sai tong lai khe borok. Kunu buji manliya ang le. Thwt. Rahul, nwng bo belai bujima ulta pulta wngkha, mwkhang suina machao. Hello. Hello. Sadi. Sabai kok sai tong, tamo waiting sa? Iko dol bai kok sai tongma si. Iko ang kisa town o thana hin tongo. Nokni manwi paina bagwi. Do, thani tang khe ba. Sabai thanai ba nwng? Iko masa dol tongo ta. O, thani ta. Naithang lai di kaham khai. Ang bo kisa samung tongo, baire nokhorna nangnai. Do, akon khe tongkha do. Do, do, akon. Hai, mo tamo no ulta pulta text khai tongkha sla. Himdi dati nogo. Do himdi. Mo khe atwi ro tongna nang ba, mo ba umtis tongna nang ble. Nok bo sajokna rwngya, kunu rwngya. Kunu rwngmani jinis kwrwi o cherai. Tamo bwswk kirima sinsa khe ringkha, ani bwkha phatina se nai tong si ble. Aw yar, tamo aswk uanama sinja amo, tamo wngkha saga de. Norok o kok sai tongkho. Kubui khe sala norok khoroknwini kwchar tam choli tong. Tam kobor da wngkha, bahai atira uansuk tong nwng chini bagwi. Ano khibiwi chalak sawi nwng sapung bo bai berai tongo. Tophan se nwng o kok sai tongkho. Yar, atirok ta uansuk khudi, nwng uansukmani jotto bul amo. Bul? Nwng puila bus stand o nuk phuru, nwng aphuru khe sai maya da nini sinijak hinwi yar? Abo tamo? Ano se nwng bul hinwi sai tongkho. Nokni tomung, ang jotono lokho khai tongo, norok sai de man? Ang nai chomwi tongo norokno, saya. Tini khe ma sakha. Chi, aswk da nini uansukmung sanma singsa, nini uansukmung aswk da sitra, nini bwkhao ani bagwi aswk se uansukmung sitra, hwnkhe ang oro tongwi tamo khasinai hini badin gift. Yar, nini obo belai chaliya. Nwng uansukmani belai bul wngkha. Uansukmani bul? Phungni simi norok khoroknwino ang call khaimani. Kwnwino waiting. Khogwi khogwi norok kok salai tongo. Abono nokni tongmung. Wngkha, wngkha yar. Ano kisa jora rwdi. Nini o misunderstanding rok ang jotto thik khe rinai. Hello. Hello पूनम। हाँ। कहाँ हो? मैं तो थोड़ा बाहर हूँ। अच्छा, ज़रा मेरे दोस्त के घर पे आना, मैं व्हाट्सएप पर लोकेशन सेंड करता हूँ। ठीक है, ठीक है। आ जाओ, अंदर आ जाओ। आकाश, तुमने मुझे बुलाया क्यों इतनी इमरजेंसी में? अच्छा चलो बैठो, बताता हूँ। Khwnadi yar, bo wngkha Poonam, ani girlfriend. Nwng je waiting mano hwnwi samani, amo Poonam bai Mare Risa se kok salai tongo. Mare Risa nini birthday ni gift paina bagwi Poonam no logi sanmani. Hwnkhe Poonam ni samung kisa tongma bagwi bo thang manliya. Aboni bagwi se ang bini logi ma thangsio. Abo se nwng khe chini bagwi aswk khe hamya uansuk paikha hai da? Uansuk maya yar. Nwng amswk khe chini bagwi uansugano hwnwi. Ani bwkha rogo onek kosto nangkha. Yar, tabukle nwng joto kok clear da wngkha? Tobo nwng aswkno puitu ano chaya hwnkhe, swng naidi iko ani girlfriend ani logi ono. आकाश सही बोल रहा है। रिसा मेरे साथ ही बात कर रही थी। Wngkha, yar ako, chwng thangkha. Bathagari yar. Yar, ano nakar sidi, ang nokno hamya uansugwi tongmani. Ani no bul wngkha. Sorry yar. Yar, nwng ano nakar sanna nangya, chwng yar, yar no tongnai. Nwng aswkno nakar sanna hwnkhe Mare Risano se thangwi nakar sandi. Bole nono jolijagwi thangwi paikha. Mare Risa nono bwswk khe hamjak nwng sai de man yar? Aw yar, ani no chaliya. Ang bul khaikha yar. Ang bono nakar sanwi nai Risano. Chalo. O product je use khai tongmani, obo belai kheno kaham, omo wngkha belai genuine product. Obo wngkha chwng jodi painani nangkha khai, painani thangnani nangkhai description o link rijak tongo, norok aro thangwi pai mannai. O belai genuine product, ang bo use khaikha, obo belai no kaham.